Asel. Yo, yo, sup, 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 man. Чё там, ботам? Qalay, bılay? Densawlıq, bala-shaǵa. Oybay, oybay, oybay. Ólip ketti mına. Asel. Ey, ey. Come get your love. Baǵanadan beri sóylesip otırmız ǵoy deymen. Sóylese berse, jalıqaman, ey. Жалко bolsa ayt. Dawısı ele ańqırıp turıptı mınań, ya. Óltirip qoyıp baqırıp atır. Biziń dawıs normal esitilip tur ma? Aytıp jibershi. Qap qoydım ana igrań dawısın. Come and get your love, come and get your love, come and get your love now. Biziń dawıs normal ma? Set. Yaq, ańqırıp atqan joq deydi, boldı. Kas, wait, 5 minut. Keliń, kas. Tak. Чётко esitilip tur deydi. Bolıp tur deydi. Okey, okey. Normalda oynay bereyik, ya. Hardcore oynayıq pa? Isteydik. Medium, maximum security. Ne, medium. Medium qoyayıq qa. Al, basladı ǵoy. Qanday eken? Adamlar ólip atır. Случайно zombi oyını emes pe mınaw? Yoq, biraq zombi emes edi. Kóremen. Japantown deseń. Pharmacy, stream qalay? Normalno ma? Tınıq pa? Qatıp atqan joq pa? Ne istep júr mınaw? Ne, tınıq. Anıq bolsa boldı, boldı, boldı. Чётко, чётко. Ё-моё. Shocking footage from Europa. Sol, grafika чётко. A brazen attack by the Outer Way terrorist group, led by the notorious Danny Nakamura. That's enough. Terroristler tárepinen ataka boldı deydi ǵoy. This is Callisto Hangar Control to UJC Charon. You have cleared the security perimeter. Roger, Hangar Control. Laying in course for Europa Station. Evropa stanciyasına qonajaqpız. Sırtta júrmiz ǵoy ulıwma. You got something to say? You gonna keep flicking that thing all day? Bir zat aytasań ba, ya ananı shıqırlatıp otıra bereseń be deydi. I was watching that. Men kórip otırman. It's our last run, Max. Bul bizlerdiń aqırǵı nemiz, Maks. Then what do you want me to say? Aytıp sharshadım deydi. Because after this job, we're never gonna have to work another day in our lives. Well, I guess you got it all figured out. Basqa jumıs emes. I guess so. Come on, man, what is this? Huh? Back and forth, Callisto to Europa, all this additional security. It's a prison moon, Max. They take the security pretty serious. And what about the attacks? Huh? How do you explain that? By the Outer Way? Qalay túsindiresiń? They've been hitting targets all over the sector for the past 6 months. We got a yellow light in the cargo hold. Endi Amerika ǵoy. Well, it's still worth checking out. Amerikan akcent penen sóylegen, tez sóyleydi eken. Úlgere almay qalar, berip atır. Kóp qayǵırma deydi. Kóp qayǵırmasań, kóp jasaysań deydi. Port and starboard sensors are both showing errors. Go check them out. I'm going, I'm going. Sensor tekseredi ǵoy. Kargo. Grafikasına 5 ketme biraq. Check on special cargo. Open container. Personal log. We're docked at Callisto Hangar. Confined to quarters while they load the cargo. Max has been on my case about these Europa runs. We've done jobs like this before. Don't know why he cares so much now. Sırtta turıp sóylemey. Press tab open inventory deydi. Press page down to select the data BIOS menu. Okey. Tabtı bas dedi. Zat joq ǵoy mende. Alt deydi. Mınaw. Bar. Grafikası. Biraq bul Last of Us kórmedim. Neshinshi jıl? 23-te me? 24-te me shıqqan jańa igra? 23-te shıǵar. 22. Last of Us hám sol waqıtlarda shıqqan. Tak, ashıq ǵoy bári. O, tualet, ema, ishinde svet bar. The cargo hold, Jacob. Come on, man, go check it out. Qoyıp shıq, qıtay. Tualet, tualetke kir, bala. Ema. Kettik qáne. Alatın-palatın zatlar joq pa, ne edi, áytewir? Come on, Max, you gotta stack these right. Uy, bir túrli ǵoy mınaw. Qayda, zombi emes edi, nesinde. Zatına jazıp qoyǵanına, igranıń opisaniyasına jazıp qoyǵan. This better be worth the trouble. Bunday grafika. Bunday grafikalı zombi bola berse. Landing gear, qonıw. Gear degen nesi edi? Qaraqalpaqshası. Geardıń qaraqalpaqshası joq. Ema, atmosfera чёткий ǵoy вообще. Ё-моё. Son of a bitch. Tútin. I guess I'll check the other side. Unlock. Otırıp qaladı. Sekire alasań ba? Mantle. Bir túrli eken mınaw. Sol, tútinge shorshıp ketken. Men hám shorshıp. Ashıl. Oy, órtenip atır mına. Bir zat shıǵadı. Max, we got trouble. What's up? We've been Oybay. Boarded. Jáne de ashılatuǵın waqtında ashıldı ma dedi. The outer way? Yeah, I'm guessing. All right. All right, well, you get your ass back up here. And watch your back. You know, they could be anywhere. Artıńdı abayla deydi. Kokpitqa qayt deydi. Dep, bul jerden shıǵıwı múmkin deydi ǵoy. Aldımızda jaǵday. Otır dedi ǵoy. E. Search the hold. It's gotta be here somewhere. Áskerler ǵoy. Sonda bizlerdi, kemamızdı reyd qılıp atır ma, ne qılıp atır? Chimney deydi. Dampening field still in effect. Not for long. What do they want? How should I know? Ne qáleydi deydi. Qayaqtan bileyin deydi. Anything? Nothing yet. Zat bar ma deydi. Almost out of time. Waqtımız tawsılıp atır. Perevodlaw kerek pa? Kerek emes pa? Biraq tez sóyleydi eken. There he is! Stop him! Max! Toqta. They're heading for the bridge! Open up! What are you gonna do? Anaw jańa tómende júrgen edi. What are you doing? No! Shit! Warning. Explosive decompression in cargo bay. Just hold on! I'm on my way! Baratırman dedi. Watch out! Bola ǵo. Warning. Venting atmosphere. Jacob, get up here! Bola mınaw. Jerde jatqanın kórip tur, berman kerek emes. Hurry! Járdem ber odan. Warning. Inertial dampeners offline. So, adamlar reyd Ship's caught in the moon's gravity! We're being pulled in! Aydıń gravitaciyası tartıp ketken eken ǵoy. Ayǵa túgilejaqpız ba sonda biz? Onaw, túgildik. Qulap atırmız. Transfer flight control to my station! Transferring flight controls! This is bad, Jacob! Mayday, mayday, mayday! This is UJC Charon! Returning to Callisto! Callisto requesting emergency clearance! Negative, UJC Charon. You are not authorized for re-entry. Sorry, but I got no choice! Qayta kiriwge ruxsatıńız joq. Boost the antigravs! Already at maximum! We're not gonna make it! Yes, we are! Watch out! Hold on! Brace for impact! Al endi. I made it. I told you not. I told you not to worry. Bilemiz dedi. Qasıńda gúle joq. Max. Max. Hang on, buddy. I'm coming. Hey. Oh. Jacob. Jacob. Why didn't you listen? Nege tıńlamadıń? Hey, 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 come on. Come on. Oh, God damn it. Qalay beti janıp ketti mına? Oy, adamlar. Adam robot eken. One life sign detected. Continuing search. Izlewdi dawam etemiz. Black Iron Security. You the pilot? Yeah. And him? He's gone. Then we'll just need the one. Okay, let's get you out of here. Manifest says you were running cargo out of the hangar. Don't get many of you freelancers out here. Ot shıqpadı. I was just doing my job. Don't I know it? Thermal regulators enabled. It's the first ship I ever lost. We were boarded by... Let go of me! Joytqan birinshi qayıq. She's the one who... Hey! Cool your jets, cargo jockey. You do your job. You let me do mine, all right? Sir. Yes, sir? Usı adam islegeni ǵoy robotlardı deydi. Whatever you say. Qaydam? I dedi ǵoy jańa. On dedi ǵoy. Hey! What are you doing? Robotlardı usı adam islegen deyseń be? Kórdiń be? I didn't do anything! Callisto Protocol. Qaydam, I dedi. On dedi, ya, joldasın ayttı ma eken? Bir planetanıń joldasın aytqan. I de aytqan bolıwı da múmkin. Kóremiz. Outbreak deydi, qashıw deydi. Túrmexanaǵa qamapsań. What the fuck are you looking at? Wyatt. Way too late for this shit. Okay, inmates do not speak unless they are spoken to. There's been a mistake. My name is Jacob Lee. I'm not an inmate. You are inmate 532-521. You will address me as Captain Ferris. What? No, no, no. I'm just a cargo pilot. I was attacked by the Outer Way. By her. She crashed my ship and she killed my first officer. I don't care. Warden's orders. Oh, speak of the devil. Choice. Every choice in your life has led you here. To this moment. To this place. Ómirińdegi hár bir The only place where you truly belong. To find the one thing that has always been missing. A purpose for your meaningless life. This is Warden Cole, and together we will find that purpose. Birge bul maqsetti tabamız deydi. Welcome to Black Iron Prison. Qamap tasladı olar. I just love that last part. Gives me chills every time. End of the line, get up. Gáp sózdi qoyıń, kettik dedi. Inmates, I gave you a direct order. This is not right. I don't belong here. Tuwrıdan tuwrı buyrıq berdi. Listen. You know they call Callisto the dead moon. Qorqınıshlı jer me? Dead. Qorqınıshlı jer. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. Kallisto. Joldas eken ǵoy. As far as anyone else is concerned, you are dead. Kallisto degen planet. It's time you moved on. 'Cause you're crossing over to a new kingdom. Ólgen joldas dep aytadı deydi ǵoy. My kingdom. So whatever it is you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely Burınǵı ómirińdi umıt dedi ǵoy. Seniń jańa ómiriń meniń qolımda. Surprise, dead man. Awa, keleshek bar dedi. Okay. Neshinshi jıl ekenin aytpadı biraq. Grab her. Let's go. Security. You are now entering Black Iron Prison, a division of UJC Corrections. Black Iron qamaqxanasına kirip atırsız. Proceed immediately to new inmate processing. No. Hey! Stop it! No! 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 Qıynayjaq pa? Hey! Wait! Wait! No! No, you gotta... Inmate 532-521. Ne bolajaq? Dr. Caitlin Mahler, and as per Article 412 of the UJC Penal Code, you will now be fitted with a core device. The doctor, he's not in the system. We don't know. Just prep the device. Sistemada joq deydi. That device! No! No! You're a goddamn doctor! Qurılmanı tayarla dedi ǵoy. Yes, I intend to faithfully execute my responsibilities. Try not to move, it'll only make things worse. Qıymıldama dedi, basajaq. Aytıp, 2099. Jazıp ber, apa, 2099. Doctor, he's flatlining. Injector. Pulsi túsip ketti. is watching me in my anxiety. Aw, moyında zat ketip qalǵan. Explore the cell. 532, 521. New inmate. Jasın jazıp qoyıptı. Yoq. A, chip. Ol, bilmeymen. Jańa sırtında kórinip tur edi, moynım házir joq. Ya, anda terisiniń ishine kirip ketti. Mine zat. Baǵana kirip qoyǵan. Joq. Attention. All security personnel, report to the main cell block. This is not a drill. Please, remain calm. There is nothing to fear. Tınısh qalıń. Bul jerde qorqatın hesh zat joq, deydi. Ataka boldı ma, ne boldı? Something's not right. Zat durıs emes. Qapısı ashıq. VIP. Oh my God. Warning. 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 Alert. Security systems offline. Ne zat mınaw? Remain in your cell. Kilometr jańaǵı. Prisoner. Prisoner. Comply, comply, comply. Ótip keteyin. Quslardan. Ya, yaq, nesi eken ǵo? Ne deydi? Túsi eken ǵo. Kórdiń ǵo óziń. Brat, járdem kerek pa? Qaltırap atır anaw. Anomaly detected. Anomaliya tawıldı deydi. Ne anomaliya? Hey man! Over here! Oi, look! Zombi ma? Bruv, what the fuck is going on? I don't know what the hell's going on. What the? My ship crashed, I got thrown in here, and then I woke up to this. Meniń qayıǵım qadaldı. That pilot they just brought in, yeah? Yeah, well, look, I've been in here half my life. I know this place. I've got a plan to get out. If you help me out of this cell, I'll help you, yeah? Look, you can use this to get inside the control room across that bridge. You can open my cell from there. Saǵan járdem bersem, sen maǵan járdem bereseń. Name's Elias, by the way. Jacob. Don't lose it, Jacob. I just saved your life. Desperate time. Don't leave me hanging. Men kórgende basqası dep qoyıp edi, sol. Ema. Kelle joq ǵoy. Pistolet joq pa jaqın átirapta? Tartsań hám shıǵatın edi ǵoy. Mine jańa jerde birew júrdi ǵoy. Ashılmaydı. Bul jerde jańa birew júrip edi ǵoy. A, qashıp júr ǵoy adam. Eba, qolları, ayaqları, bası joq. E. Joq ǵoy, e. Bitta tartsa da kesedi ǵoy, onı kesip atır. Asha al. Nelerdiń ózleri óltirip júrgen eken. Got another one. Aqırı usladı da. Razı narazı bolıp kettim ǵoy. Iye. Baltasın alıp kiyatır. Jek bolsam, jek. Máselen. Ye. Stop! Toqtash ana jaqqa. Nege wait? Sonsha óziń basadıń, jáne uyalmay kútip keteyseń. Nasa. You or me. Sen yamasa men. You or me. Dıń-dıń degen zattan qorqatın boldıq ǵoy deydi. Ё-моё. Blok, blok. Qol túsip qaldı ana. Flesh wound. What the fuck was that? Open. Elias. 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 Elias degen qaraqalpaqsha at bar edi. That should do it. E, shıqtı ǵoy áne. Ilyas, Ilyas shıqtı, Ilyas. Qashtı. Endi mına jaqqa barayın. Still hold down A or D before the enemy attack. Dodge it. Serious timing window. Just be holding down. Hold, hold. Dodge. Qashıwǵa boladı eken ǵoy. Usı jaqqa qaytaman ba endi men? Báltám ba? Jacob, over here! Look, this gate's no good. Console's not responding. Back there, I just saw something. It attacked me and it didn't seem human. What are you on about? I know what I saw. Look, this place can mess with your head, but this is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. You see that watchtower? Kórgen zatım bári bul jerden ketiwge sebep. That's our first stop. Meet me there. How? Elevator's that way. Take it up to the next level. I'll be in touch. Got it. Kettik, aha. Find the elevator. Lift tap deydi. Hold C to block attack. Qalay urısadı mına blogı? Durıs deysiz. O, janıma. After defeating an enemy, press the space bar to stomp on their body and trigger item drops. Ha, boldı. Kele ber. Ket, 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 ket. Mexanikası qáyme degen biraq igra. Jacob, Personaj basqarıp atqanıń bilinedi. Yeah. How? Enable two-way comms with your core. You know, you pick up a few tricks when you've been here as long as I have. Right. I see you made it to the lift. Just take it down and find the elevator on that level. Responded to a crash outside the gatehouse. Site secured and Jaqsı oldı. Oficer ǵoy. Avtomat joq. Avtomat júretin oficerler bar. Birew shıǵadı da házir, tamada bar ǵoy. Shıqpadı. Давай. Jilli qashtıń. Ózim bilmey aldım, qalay qashqan. Ata. Brat, qara, mınaydı óltiremiz ya. Tak. 29 bolmış. 33 health injector. 100. Ur janım. Qorańǵıda qalıń. Warning. Warning. Anomaly detected. Qoyıpsız, anomaliya dep ele aytıp atırsań. Ashqa. Túrmeniń ishinde qalıń. Elias, something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up. Damn! That means you're headed to solitary. You can still reach the watchtower. Just have to go the long way. Just be careful. They keep the real crazies down there. Ketti. Endi birew ezgen be, neme? Avtomat, pistolet joq pa bir? Access hall. Ha, jılt jazıp pa? Gileń bas joqlar. Qolı, ayaǵı. Shaqırdı ǵo. Jeykob dedi ǵo birew. Sonday uqsaydı ǵo. Usı jerden qashan. Mınaw energy converter deydi. Onıń keregi bar. Hı, satıladı eken. Birew shıǵadı da házir. Birew shıǵadı. По-любому. Jeykob dedi jańa. Zat. Eba, ne ǵana tualetni bile. Tartıp baraman. Aǵızba. Shıqpaydı. Ashıq pa? Kir. Ayaq qoyayın ba? Injector. Somebody's watching me dep. Nerden shıǵadı? Ayttım ǵoy, bir shıǵadı. Joq. Bet taǵıp tura qoyǵan eken da. Há. Tómenge túsip ketti. Astıńnan keledi. Jeykob mırza. Astıńda bayla degen. Tartıp ketse yaqshı. Hesh zat joq. Mına qapıdan qapı bolıp ketti mınaw. Sol endi jáne shıǵarasań ba deydi. Shıǵarayın ba? Joq pa? Shıǵara beremen ǵoy. Kórsek, shıǵara beremen, kórsek. Oh shit, bro. One of my mates. I've known him forever. He was this thing. He attacked me. Bruno. No, no, but I had to kill him. Kill it. What the fuck is going on? Joram usıǵa aylanıp ketti deydi. Óltirdim deydi. Shıǵara berem ǵoy, shıǵara berem ǵoy, kóremiz. Health injector. Sha, tómenge túsip ketken eken, qayaqqa ketip qaldı? Lift al. Birew kiyatır da artımnan da. Bola ǵo. Shaw, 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 shaw. Birew kiyatırǵanday boldı. Elias, Found the elevator. Heading up now. Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary. Good place to gear up. You'll need to watch out, though. Infirmary. Security units are back online. Oh, God, no! Move! No, no, we're not infected! Lethal force has been authorized. Iye. No! Area secured. Moving to medical sector. Mınaw bizge baratqan joq. Záhárlengenniń bárin óltire me? Somebody's watching me. Okey, okey. Shıǵaraman ol da qızıq bolsa. Hey, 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 hey. They can't track us. Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by. Ketip qaldı adam. All systems nominal. Brat, qayaqqa júreseń sen? Scanning for movement. Háreketti skanerlep atır. I can't let him see me. He, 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 he. Óldik. Yoq. Tap, ulan, men júretin jerde. Erteram shıǵara bereyin ba? Okey, okey. Shıǵarıp turaman ǵoy bárin. Allah. Scanning for active core signatures. Oy. Mına berman kele ma? No activity detected. Háreket anıqlanbadı dedi. Anı ashsam. Keledi ǵoy azıraq. Weapon systems online. Qural-jaraq sisteması onlayn dedi. Just stay low. Hey, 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 hey. Sen hám kete qoyma, edi ólip qalaman. Ey. Birinshi óldi. No movement detected. Háreket anıqlanbadı. Eba. Nege qolları joq? Kim julıp alǵan qolların bulardıń? A, ketti, boldı. Jat, jat. Looks like I'm in the clear. Ash. Ne zat mınaw? Jańa toqtap tur, kirme bu jaqqa. Anash. Mınaw ne zat mınaw? Ne zat? Personal log, Dr. Caitlin Mara. Decontamination. Arrive. Decontamination. Ne zat mınaw? Ólgenlerdi joq qılıp jiberetin ba? Ya. Infekciyaǵa ushıraǵanlardı óltiretin ba? Eshkini alamız. Sol aytpadı. Kalisto dedi. Kalisto degen planeta eken. Bir planetanıń joldası, qasındaǵı. Mısal ushın, Jerdiń joldası Ay ǵo. Sonday da. Kalisto degen bir planetanıń joldasına bardı. Óli planeta eken. Nege óli planeta eken, endi túsindik. Bunday infekciyaǵa. Eba. Bas joq. This might be useful. Tur, men durıs ketip baratırman ózi, qayaqlarǵa ketip baratırman ózi. Qoyıp tur. Ar jaqtı teksermedim ǵoy men. Al mınanı sen qaytar. Gate fuse. Bul jerde orужие bar dedi baǵana. Qáne orужие? Ishine oynamaydı, biraq. Uslama, usladı. Resident Evil 7. Sonı 4 dollar atqan eken házir. Onı kóriw kerek bolıp tur. Maǵan keyin jaǵı. Resident Evil 7 Biohazard. Bunnan ashıladı. Biohazard. Tak, kórip kóreyik ne yaptı. Somebody's watching me dep. Joq qoy nede? Durıs ketip baratırman ba? Qáte ketip baratırman. Qayaqlarǵa ketip baratırman? Banya ǵoy. Banya dush. Dush pa, dush. Shıǵadı házir. Jalańash. Bad. Health. Ózgerip atır. Batareya. Ótip ketshi mına. Ne shıqtı? Uybay. Qastan keldim, mal. Eba, tiydi. Kállesin. Al, alıw kerek. Búlbilshe bilen be deydi. Ne búlbilshe? Qanday búlbilshenı aytasań? Búlbilshe bitta boladı-ku deyseń. Qoy, mına kelmegenim bolsın. Ke, davay. Mata. Mata. Tóbelesiw mexanikası unadı maǵan. Epleseń, eplep ketedi ekenseń. Mınaw ne? 300 ákeliw kerek. 100 beredi. Sol jaqta shıǵar, bálkim, orujelar. Taslap ketpeyik, áytewir, oruje. Qáydem keshte. Kórem. Jelanieǵa qarap. Ne óshirip tasladım jazǵan zatın? Ya. Ne óshirip taslaysań? Somebody's watching. Is my anxiety. Is no energy converter. Inventory full. Bosatamız sonda. Qáydem kóremen keshte endi. Jelanieǵa baylanıslı ǵoy, bul главный. Желание. Meniń ómirge degen talapım. Boldı, kóretin jerdi kórip boldıq. Aytayıq endi. Robot kiyatır. Kiyatır ma? Turıp pa anaw? Is my anxiety. Мезонин, мезонин, мезонин. Какой мезонин? Oy, bu разнообразие. Órtenip atır ǵoy mınaw. Mujik bolsa mujik. Órtenip atsań, qoyshı. Bir qolım otırajaq. Tak. Maǵan orужие bermey atır ǵoy. Security control. O-o. Maǵan unamay atır, что-то. Ay, janım tolıp turǵan eken. Change. Do not fear it, for it is only through change that we grow. Tek ǵana ózgeris arqalı ósemiz. Change can be hard, but it is necessary. Ózgeriw qıyın bolıwı múmkin, deydi. Mayk Tayson. Razı-razılamay ayırıp atır desem, mushkil. Jacob, it's getting worse out here. Where are you? Made it through the infirmary. Jaman bolıp atır. Still looking for that weapons lockup. Okay, you're getting close. Just keep moving. E, ba, birew ótip ketti ma? Oy, o, ekige bir deyseń, e? Ya, oń jaǵımızda birew bar, úshke bir sonda. Erkekshe tóbelesiń be, monstr bolsań sen. Erkek monstrlar. Aw. Aw ma? Tezlep shajıp. O, qashtı anaw. O, dura. Razına raz tóbelesiwden qorqadı. Qatın eken ǵoy, qatın. Razına raz tóbelespeymen dedim. Ne muzıka shıǵıp ketti? Kamera. Yeah, that might be something. Jacob, you find anything? Al ana qolındaǵı. The lockup had already been raided. All that's left is this baton. Qashın reyd bolǵan deydi ǵoy. E, mına awız jaǵısın. Stun baton, yeah. Those things do pack a punch, though, and we are gonna need it. Al. Ne temir tasladım. Listen, you're almost to the watchtower. I had to sneak through, but it's empty now, so you should be good. I'll meet you on the other side. Yeah. Почти keldiń Watchtowerge deydi. Kúzetiw vıshkası ma? Vıshkanı qarap qoysań qanday. Kúzetiw minarası. Chew him up deydi. Tastı jıynap jiberdi. Jabıstırıp jiberdi ǵoy diywalǵa. Ayaq túsip qaldı. Ya, qol túsip qaldı. Ema, ursań ishin. Ema. Ishin ashıp tasladım mına. Brat, tur. Yo, artımnan kiyatır. Dem, dem, 49. Jańa jazıw 29 minut boldı. Какой такой? Rastan usınday infekciyalar bar jerde sırtqa, jerden tısqarıda, basqa planetalarda sırá boladı ǵoy. Qurdan qur búytip igra shıǵa almayın shıǵar, bilmese. Qıyın ǵoy. Fantaziya menen shıǵarıw bir zatqa tiykarlanıp. Almost there. Почти keldi deydi. Derlik. Tak, al, teshik. El aytıp atpa. Baǵanaǵı jer emes pe? Buǵan nege qaytıp kiyatpan men? Yoq, ashılmaydı ol. Ema. Ema. Kel, na. Na, na. Mujik bolsa, mujik. Mujik bolsa dep óz qolında orужие bar bolsa. Artıńnan taǵı birew keldi. Jacob. Float like a butterfly. Sol. Bar shıǵar negizi. Planetanıń ishindemiz. Jáne óli planeta dep ayttı da, bizler júrgen planeta. This new warden, I can't figure him out. He's made more changes in months than Black Iron's seen in decades. Bul jańa qarawıl deydi. Whatever's going on could finally be my chance. I just gotta be ready. Qayaqqa ketip qaldı Ilyas? Warden. There's too many. No, I got you. I got you. I'm sending in Squad 9. Can't let them see me. Sir, Squad 9 is gone. Hold your position. We can't. Toǵızınshı otryad joq bolıp ketti. All right, then activate all. Hop. Ey. How the fuck did you get in here? Qalay keldiń beri? Think I got time for this shit? Senińshe maǵan, mende buǵan waqıt bar ma deydi. Okay, let me see if I got this straight. Yaqshı, kóreyin. You crash here, and then this whole place goes to shit. Oh, five, hámme jer wayran boldı. Look at me when I'm talking to you. What'd you do? Sóylep atqanda qara deydi. Huh? You can tell me. Are you different? Are you special? Why'd the warden want you alive? Nege qarawıl seni tiri kóredi, tiri qáleydi? I told you. Ayt. This is my kingdom. It's all yours. Quralligi. Bári seniki. Há. Úshke bir kóre almadım ba? Men ekige bir kórdim ǵoy. Birewi qashıp ketti просто. Elias, I'm through. Ilyas, so is Ferris. What do you mean? He was there. And those things killed him. You're harder than I thought. Just keep going now. I found a safe room up ahead. Aldıńda безопасный комната bar deydi. Qáwipsiz bólme. Mınanı dúzet. Ót janıp tur ǵoy. Qoy tur, qoy tur, qoy tur, qoy tur, qoy tur. Qoy tur. Access hall. Ashılmaydı, по-любому. Oy, júgiredi eken. Boldı ma? Aftermath. Qashtıq. Aftermath, keyingi glava deyseń. Bas joq, gilem. Jep ket. Oybay. Talap etilgen zattı iste deydi. As your new warden, I will do what is necessary. Not connect to Black Iron security net. Uybay. Yakta Spider-Man abi. Sonika. 55 minut. Dem tez. 3-ke deyin isleyin, ya. Qalay qaraysań 3-ke deyinge? Kóresiń ba? Traktor. Sklad bir tepki. Qayda ótiw kerek? Nede óte almaysań? Любой birew tartıp aladı házir. Oy, Jacob! Over here! Come on, man, move your ass! Run! Nice. Nice. Nice, мужик. Oh, shit. Think that'll hold him? Boldı, 3-ke deyin isleymen. The hell are those things? Bular ne zat? Doesn't matter. You just gotta get out of here. Kettik deydi. You said something about a plan. Plan tuwralı bir zat ayttıń deydi. This way. Qay deydi ol? Qoyıp tur, mına jerde avtomat, avtomat joq pa? Come on. Júrse. Bóldi, bóldi, bóldi onda. This'll come in handy, though. Qayda isleydi deydi. Take that over to the Reforge. You can use it to print a new weapon. Reforge. Give me a minute to tap into the system. Reforge. Unit online. Yeah. Bye. Please make a valid choice. Hand cannon deydi, qalay? Ey. Error. Invalid selection. Túsinbedim. Sell. Somebody's watching me eat my... Óldi, óldi, от души boss ǵoy onı. Точно boss pa deydi. Так. Mınaw ne zat deydi? Paydalan deydi ǵoy. Men paydalana almayman. Usı zat satatın yaqshı. Hand cannon. Option not available. Nege? Quwa ma? Qalay ataman jańa pistoletpen? Ey, bratan. Aqsha berip tur ma? Qarız. Bitta jetpey atır. Adam túsermeken. Aqsha túspedi ǵoy. Mına. Durıs ǵoy. UJC Printing for all your needs. High capacity magnet. Stability upgrade. Please make a valid choice. Invalid selection. Please make a valid choice. Invalid selection. Sell. Health injector. Birin satayıq, yaqshı, ekewin satayıq. San jetip qalar. Please make a valid choice. Mına tórtewin bárin satsam, pistoletti asha alaman, a? A custom and powerful Cerberus pistol configuration unique to Black Iron, based on the UJC modular weapon platform. Satayıq qáne bárin. Bombaj bolsaq, bombaj bolayıq. Pistolet alıp óteyik. Ya, bárin sat dep otırǵan mal. Ya, kúsheytiw. Executing. Sat dep otırǵan eken ǵoy zatlardıń bárin. Ash dep berdi. Executing. Okay, got it. If we're gonna get out of here, we need a ship, one that you can fly. Now, I found an inmate with the skills to hack the network and call one down from orbit. Bad news is they're in the SHU, maximum security. It'll be fucking tough getting in there. Olar oqıydı. Caught bothering you? Yeah, ever since I got it. Yeah, they can scramble your brains a little bit. Don't worry, you get used to it. Yeah, you sure know a lot about this place. Yeah, I've had nothing but time. Okay, so what's next? The SHU? We just waltz our way in there? No, I wish we could. It's not gonna be that easy, bruv. Look, I've been here a long time. I've got privileges that you don't. So I'm gonna have to take you a different way. But I'll be your eyes and ears, and I'll guide you along. All right, don't you leave me hanging. I got you. Unless you know another pilot. No, I'm afraid not. I'll get that door for you. Ash. Exit security. Ne deydi? After performing a melee combat attack, look for the quick shot indicator. Target on the enemy. Press and hold the right mouse button, then quickly press the left mouse button. O, oń jaqtı basıp tur. To the enemy and fire the weapon to score an extra hit. Boldı, boldı. Kóremiz házir. Ne dep shıǵadı. Ye. Oh, God. Ye. Infekciya berip ketti ǵoy mınaǵan. Mına óle jaq emes ǵoy mınaw. Oqla pistolet. Joq. It seems like it's infecting them, turning them into those things. Take that elevator down to the next level, then follow the signs to reach medical. I'll be in touch. Záhárlep júripti ǵoy ishine kirip. Medical centerge jet dedi ǵoy. 1 saat demde. Kettik. Tómenge túsip baratırmız. Joqarıǵa shıqpaymız sonda. Qarańǵı jerler unamaydı da maǵan. По-любому shıǵıp keledi da bu jerden. Tur ǵoy ana. Jańaǵı mujik. Ебать. Somebody's watching me, it's my anxiety. Artınan barıp óltirdi dep júgirip ketken. Hop. Kimniń ayaǵı laqtırdı? Sen. Hey, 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 hey. O, oq ber. Чё-то опять túsip kettim, e? Men hám záhárleyin dep otırman, sál alǵanda. Infekciya bereyik. Oq, oq joq pa jaqın tarapta? Kettik. Joq ǵoy jańaǵı. Bul jerde turıp qoymay. Robot, ey. Robot turıptı qaltańda. Tiymeyseń ba maǵan? Kórip qoyadı ǵoy házir mınaw meni. He, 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 óle joq pa? Yoq. Óldi, awa. Men hám óldim. Jilli óltirip jiberdi ǵoy. Moynımdı qayırdı da. Somebody's watching me, it's my anxiety. Máselen. Ásteyin barıp, artınan barıp ayırıp jiberiwge boladı eken. Sen jańa meniń moynımdı sındırdıń ǵoy, ya? Na saǵan, moynımdı sındırǵan ushın. Moynımdı sındıra berip. Teshik bar ma? Satıp jibergen. Qalay alaman anı? Qalay shar? Hop. Qayta. Количество кредит. A, sındırıp júriw kerek deseń alardı. Bar bolıp jat. Ber. Access denied. Can't open it. You'll need to find security credentials. Look around for any dead guards nearby. Mine, ólgen oficer. Mınaw ǵoy. Yaq, oficer emes ǵoy mınaw. Qarawıl degen oficer emes. Tak. Found one. Tona. Use your shiv to dig out their implant. Wait, what? You don't have a choice. It's the only way through that door. Implantıń, ё-моё, moynındaǵı zat. Oh, what a mess. You do what you gotta do in here. This place has a way of changing you. Ólgen adam qoysa. I didn't have a choice. Inmates were tearing through the block. I had to seal the door. Does anyone copy? Yes, Officer Jane. Warden Cole? Where are you? In my tower. Watching. What? Why? What's happening? Ne bolıp atır? The end of a long journey. Uzaq sayaxattıń sońı deydi. Sonda qarap tura berdi me? Shıǵıp ketti me? Shıqqan joq. Qorqıp kettim, shıǵıp ketti me? Somebody's watching me. Oybay! Ё-моё! Júrek jaratın boldı ǵoy. Ne otsań, e? Ne dawıs deydi. Ne dawıs, ne dawıs. Ne dawıs bolǵanda ne dawıs deydi. Qayaqqa barayıq? Al. Qoyıp tur. Hop. Maintain. Qoyshı, qoyshı, berge kirmey tur. 4 metr berge. Mıyaqtı kórip keteyik. Durıs kórdim be? Shıǵıp kelmese. Ne bar? E, ne ǵo? Ne edi, jańa moynınan zat aldıq ǵoy bir adam. Sonıń, ne deydi? Sol moynındaǵı zatına jazılıp qalǵan zatlar ǵoy. Alǵan soń esitdi, esitti de sonı. Jańa moynınan aldı ǵoy, kesip, sol zattıń dawısı ǵoy. Qáte barıp, durıs baratqanın bilmeyseń, qayaqqa baratqanıńdı bilmeyseń ǵoy. Keteseń áytewir bir jerge. Zombiler jaǵadı ǵoy. Grafikası чёткий eken, mexanikası hám чёткий eken, вообще. Taǵı bir zombi igra bar negizi. Dead Island 2 degen multiplayer. Death is coming, ólim kiyatır. Nege bizler tómenge túsip baratırmız ba? Joqarı. Death is coming. Ózińe ne? Jaǵa ma? Jaqpay ma? Bunday mexanikalar qıyamet bolsa jaqsı da zombi. This will be my final report from here. The tower renovations are nearly complete. And Handgun. Injector. Qansha bar házir mende aqshada? 147. 200 ge aparsaq. Magazin alsam, pistoletke kóplew boladı. Kettik, kettik. Qoy, mınaǵan mine ushın sóytip ıńqıldap qaldım, sharshap. Next Gen AI Security Unit. Tak, neshe minut bar edi? Open the door. Open sesame. Jerde birew bar. Brat, qashsa túseyik. Ya saǵan. Jat tınısh. Qansıramay. Ema, jatqannan. Hesh zat bermeydi. Oy, bu. Jámiyet deydi. Ne, buzamız ba? Tak, onda mına jaqqa kirmey turayın, men ar jaqqa barıp kireyin. Mınaw durıs jolǵa uqsap tur ǵoy. B2. Kir mashın, kir, kir juwatın jer. Mashinası. По-любому birew oyanadı, usı garantiya beremen. Jerden shıǵadı. Uy-bay! Bildim ǵoy sonda bir zat shıǵadı. Kir mashın, nege ashtıń? What are those? Bular ne zat dedi? Janım нормально. Tak, ar jaqqa. Kirmesten burın mına jaqtı kórip qoyayıq. Tona bárin. Mına moyındaǵı. I had to fall back. There were too many. They captured my entire squad. Please, you have to send someone. I don't know how long that door will hold. Get him! Oh God! No! No! Biyshara adam ólip ketipti kádimgidey. Mında chip ǵo. Tak, zat joq pa basqa? Tonayıq до конца. Boldı ǵo. Endi maintenance roomǵa baramız. Ashıl. B3. Fonarik joq pa? Svetti hám óshirip tasladı ǵoy. Jartı bas. Jartı bas, jartı bas. Robot. Tas qarańǵı ǵoy mına. I'm in medical. Keep going to the back exit. I'll contact you there. Al. Artqa shıǵıw jolına bar dedi. Patients stacked in the hall. The first case came in an hour ago, and they just keep coming. We're losing control. We have to find Moller. Where the hell is she? Aytpaqshı, baǵana bir qız bar edi ǵoy, qayaqta ol? Ay. Júrekten ketip qalsaq bolar áytewir. Kóp bóldi usı horror oyın oynamaǵanımda. Medical C1. O tiymese birewdiń qolına. Found one of those gloves that Captain Ferris had. That's a grip. Bastard guards love to use it on us inmates. Yeah, I remember. But it's good. It works on all sorts of things too. Go on, give it a go. Óldi ma, tiri ma, kóriw kerek. Will do. Bilsem eger aqırında shıǵıp ketedi eken qaytadan. Nege sonı endi alıp, mına qoldı? Kúni menen bar edi ǵoy, sonsha qarawıl. Jańa úyretti ǵoy bir zat. Qaytarıp sal. Qaytıp paydalanıwdı úyret. Eba, awzıńdı ashıp tuta almas, stomatologta jatqanday. Ke, sen de alıp bereyin. Stomatologta jatqanday, ne? Tak, tak, tak. Kóreyik. Hold it down! I'm trying! What's going on? We don't know. Just hold him! I'll get another sedative! Hurry! We've got prisoners headed this way! Doctor Moller! Doctor Moller! Mına zombi emes, zombi emes. Bir túsinbedim bar mına. Ólem, soldat sonda bir nege kúsh jetpey. Qalay soldat bolıp júrseń sol jerde? Men kargo, júk tasıytın adamnıń adamı bolıp sonshasın ayırıp júrgen da. Sonsha adamlar ásker bolıp. Oybay, iship keteseń da. Qapını ózi ashıp keldi ǵoy mınaw. Tart. Ema, ushıp ketti ǵoy mınaw. Brat, birge bir, birge, brat, birge bir. Birge bir, húrmet qıl. Brat, mujik emes eken. Hayda, vampir desem, vampirge de kelmeydi da. Óltirip, anday jep qoymaydı eken da bulardı. Tek urıp, daldan shıǵarıp, qolın julıp alıp, sonday qılar eken bir. Hold him down! I'm trying! What's going on? We don't know. Just hold him! I'll get another sedative! Hurry! We've got prisoners headed this way! Push him up! Knock him over! Bası joq bolsa da júredi, ещё analar. Uy, vay. Adam qorqıp kete berdim ǵoy. O. Bası da joq, qolı da joq, sonda tutıp biledi. Inventory full. Endi ne zat? Endi birew keliw kerek edi. Mujik. Kobitqa usaǵan bir bále deydi. Может, может. Locked. Qoyıp tur. Qoyıp tur. Teksermedik ǵoy. Ashıl. Ne? Bir talay zat tastap bar. Ana mal. Aptechka. Aptechka kórip jibershi, tamam. Qoy jandı. Energiyanı. O, energiya toltıradı emes pe mınaw? Can be sold for Callisto credits at Reforge. Mınaw nesi? GRP. Mınanı tastap tursam. Kete me? Yaq, tur. Uybay. Aylanıp sóytip. Akkumulyator toltıramız. Akkumulyator emes. Jańa zat kúsh. Please make a selection. Em, analar da kúsheydi kórdik. Increase the maximum energy capacity with aftermarket expansion cells deydi. Launch strength deydi. Increase, yoq, kerek emes, короче. Oq. Ammo for the hand cannon sidearm. Ema. Attack using. Orужие kúsheyteyim be ya bitan kúsheytken jaqsı ma? Qaysısı maqul? Oq stability deydi. Stability alǵan jaqsı ma, mına damage. Stability. Taǵı eki zat ashıladı ǵoy maǵan. Oq eken de, ne mınaw? Satıp alsam, garant. It unlock a new heavier attack, ideal for extreme situation requiring damage over control. Unlock a new low attack, useful or successful block of an enemy final attack, opens enemy follow attack. Lightweight alloy. Enhances wing velocity by reducing aerodynamic drag. Increase the length of the officer. Pistolet pa? Onda stabilizaciya ala bereyik. Please operate responsibly. Tek satadı da pistoletti. Have a united day. Es, jańa zat satayıq ta, aǵamız. Tamam, kúsheyteyik, sóytip, Ruslan. 200 deydi, Endi qalǵanına ne kúsheytsem boladı? 700 mıń aqsha bar. Uron kúsheyteyin ba pistoletke? Menińshe, mına bitanıń nesin alıw kerek-aw. Mınanı alsam, короче, tayaq uzınlıǵı, uzaqlawdan ura aladı eken. Qoy ma? Kelispey me? Powerful medical fluid capable of mending almost any injury once injected into the bloodstream. Qaysısı? Saat 25 minut boldı ma? Bita, awa, bitaǵa sál uzınlıq qosadı eken da. Usını ala bereyin, ya? Sóytip keyingisine mına, yaq, riot control swing degendi alsam. Bunı alıp qoysam. Kelispey ma? Pistoletti házir alsam, uron qosadı da, biraq men pistolet penen de kóp atpayman ǵo. Bita menen uraman, yaqshı. Mınadan birewin kúsheytsek boladı. Increase launch strength by removing safeties. Target can be injured upon impact. Mınanı alsaq boladı eken. Increase the maximum energy capacity with aftermarket expansion. Bitadan birew. Bitadan birew, sóytip anadan neni alayıq. In progress. Cycle complete. Tak. Increase GPR recharge rate. Heat sinks deydi. Print finished. Tak, boldıq. Hesh qalmadı ǵo mına jerde. Somebody's watching me. It's my anxiety. Tak, tak, tak. Ema, ema. Ne asıp qoyıptı? Oh, God. Jip penen baylap qoyıptı. Jacob! You made it! I'm gonna open up the maintenance elevator. That'll get you up here, yeah? Look for an elevator. Lift izle. Qálegen zatıńızdıń bárin beremen deydi. Iltimas, toqta da. Bizler hesh zat qálemeymiz deydi. Просто mazza qıladı. Sonda adamlardıń ózleri óltirip júrip analardı. Looks like it's busted. Get inside. I can drive it from here. You sure about that? Gonna lower you down nice and easy. The brakes don't look too good. Elias! I'm trying. One of the motors shorted out when I transferred power. Stop the cab! Stop it! Elias! The system's not responding. You've got to do it manually. Wait, what? Qoldan islewim kerek. Just jam something into the brake. Tormozǵa bir zat tıq deydi ǵoy. Come on, you son of a bitch! Ema. Ilyas, ne qıldıń, Ilyas? Jacob, you still with me? Yeah, barely. Zorǵa deydi. I need to figure out why this system's acting up. Reset the power down there and get to the other elevator. You're nearly here. Another elevator. Energiyanı qayta qos, sóytip ket, qaytadan ne deydi? Jol tap dedi ǵoy. Ё-моё, ne zat mınaw endi? What the? What the hell? Shıǵar shıqpasa tawıp aldı. Podvalǵa jol tap deydi. Ne boldı? Sen ba? Ema, orужиeń kúshli bolsa kúshli. Ya ǵoy, ele utpaydı shıǵar. Bir talay shıǵar bul. Bar shıǵar bir 7 saat, 6 saat. Ya, mal, mınaw qayttan shıqtı ǵoy. По-любому 6 ya 7 saat bar ǵoy bul. Молодец. Birinshi usını utıp tawısıp alayıq, ya, sodan keyin RDR-dan stream isteymen de. May ma, seytsem. Jaqpaydı da usı bachalar, podvaldan jerdiń astınan kele beredi. Mujik bolıp kelse bir, birge bir tóbelesek te bir. Atayın men sizlerdi. Fonarik bermeydi eken. Janım azayıp qalıptı. Use it. Inventardı úlkeytiwge bolmay ma? Ya, mal eken ǵoy mınaw. Jańa emlengende. Júgirish, bratan. Ele de joq pa qayttan? Oylamay sóytsem. Birinshiden utıp alıp, keyin basqa oyınlardı stream isley bersin. RDR degen GTA 5. Áyel adam ǵoy. Nege sóylemeydi? Bola ǵo, bola ǵo, bola ǵo, artıńda turıptı. Baǵanaǵı ǵoy, infektor. Joq pa? Mında. Boldı. At! Oho, nasıbay túsirme mane. Joqarıda turıp alıp. Joqarıda turıp alıp, mınday nasıbay túsiredi. Óldi, óldi. Mınaw. Joq ǵoy, shanayaqlar. Nasıbay túsire bermeydi. Mına. Al ekenseń. Qolayıq dep. Házir bir soxraneniege jetkende stream toqtataman. Meni toqtatsam qayttan arttan ótip júrsem. Hesh zat qalmadı ǵoy, ya. Charge. A, okey, nima bo'lyapti? What is watching me is my anxiety. Reunite with Elias. Boldı ǵo. Keyingisine óttik ǵo. Boldı endi. Igranıń ba? Baqırmas. Bolmasa ózin ashıp Aytsayshı, sonı naushenik otırman dep qaytaratın edim baǵana dawısın. От души otırman, от души sóylep. Yoq. Короче, keshte kóreyin. Keshte isley alsam. Isleyin da. Yoq, maǵan da isley kamerası. Lightning. Mına shep jaqtaǵın qalay isleymiz? Okey, okey, davay, davay, keshte kóremiz. Sol, prevyuǵa qıymet kelsetken. A, qolına pistolet uslatıp almay ma? Brat, pistoletin uslatısh. Dep turasań. Dep turǵan. Ema. Ema, kelispey qaldı. Kelispey qaldı. Turıp ketti. Bılay turǵan. Anxiety. Yaq. Biytańdı al qolıńa. Endi bir kóreyik. Yaq. Yoqqa soqpadı. Pistolet uslap tur. It's my anxiety. Artınan bir monstr bolıp ketken, вообще чё-то. Nege mınaw? Aytpaqshı, kameranı túsiriwge boladı ǵoy dep. Yaq, bılay turshı. Jawıp taslayın. Depth of field ne keregi bar? Focus distance uzaq bolıp ketti. Azayta bereyik. Fokus islemeydi, joq bolsa. Awa. Take a photo. Photo. Bo'pti, yaxshi. Давай. Давай, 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 давай.